Joto भाई manjaknai chini media person belakina hambai ini jang jarawo ini sing sini Tipra Motha bai ringjak kaisa YTA bai ringjak bike rally khailani sigi thangai tongo singoro ramdolo sini gading ringjak or ramdolo theka jeng thanai ini bike rally chini route map kha sing kumlung thanai tabo kumlung thangai nei jengai rotonpur theka yang takarjala khlai jengai bragi ti jengai sing last paita sini Jampuijala o sing chino rally no ochokmai nasi mungta mo tini rally khainya nei je one shop mungta mono tu hile ini ni rally ni nasi mung khabono chini Tipra Sona thansa khani tei bubagra ni je thansa ni mari tei bubagra Tipra Sona sapna ni omoni message tongnai chini jera bubagra no login lagi ni bagai sini sikla botol ni nyai sing bubagra no login ni bagai tei sini man thanyo mana ni bagai sing o rally songsabai Bharat takarjala constituency o BJP bai je MLA ni kok asai tongmani MLA samung khaya mani Tipra Motha komornai o jaga o kogrongno tinin reaction tam tonai youtron abo to saranin nanya jotono tabo social media ni jug jotono nukui tongo sini opposition leader dok sini 13 jon MLA assembly bo muram no chung bidan sabha hai nok tharo chung sini jati ni bagi kok samani abo chung nong media ti thuruti ni nugo sini je opposition leader sini MLA ro belaikino Tipra Sani bagai tei bubagrani je thanchani marini okokno no sawinai borok assembly doko kokti sai tongoni abo jotono nugui tongo Tipra hastini joto lupurok tai hambai joto sini media rogno tini 7 tarik February 2024 sing tini kaisa sini sikla rok ringja kaisa awareness campaign ebatai awareness bike rally sing tini oro bike rally sengnai sini Ramdo school playground simi thangai sing enough khainai sini Jampuijala girls playground no sini joto Bharat takarjala assembly constituency ni yu joto no faizak jotono tamun ke sing khna 8 tarik February 2024 sing kaisa sikla rongni uthum panda tongo sini takarjala lampra hathiwo on bangai sing tini kaisa awareness tai awai mung khaina bangai sing tini by day khaileo joto sini sikla rok tini approximately more than 150 bike faizak tini sing sini 12 ta ni bising ngono sing sini bike rally start khaijanai biang tini bike thangjanai rally target biang starting point ke sing Ramdo school playground Piddi bazar ni simi chengnai obon pore sing thangnai Ishwar mati thangai khumte ni simi yang khumlung thangnai khumlung ni pore rotonpur ni pore sing yang takarjala teke phaiye sing Jampuijala girls playground enough khaine kisa lukuro kok silsai tongmani Tipra Motha phasingo greater Tirpaland sanli bubagra abuni bagai thinango Tipra sarokno thokai tongkhani Tipra sarokno Tipra Motha phasing yasi surjak tongmani obno tini ni tamo reaction obo joton srai slaiga saimano uskango chung 5 tarik February o chini malanchomni baso chini kaisa foundation day songka jakha apro chini bubagra kaham clearly sakhaisi sing sini je manthai sini je soktai sini je demand one kaisa naharmung greater Tipraland oboni sing kati ya abo corner yani sajak obo tai rukulongna una koina musu kuno confusion na korei kuno bukhakhena korei sini bubagra takbo jan pran do wini sini bangi samkhai tongo omonno joton saimon haisi sini bubagra ni bising sing kaisa phiyok jang mannai bubagra bade te kebusuno phiyok mai hani joton pujo tang langna haisi Bharat takarjala constituency ni MLA sar Biswajit colony sakao je sopro munghay kaba bono thangnai Republic Day ni din rok bono invite khaije ge abono karbahini uram BJP ni সংগঠন rok o jaga program khai joining khai mani program khai mani gono takarjala constituency no BJP ni phasingono kopja khanan han je kokti sai tongmani Tipra Motha kaisa bo tongla thinango obno tui ning tamo sanamusu obo to jotono clearly ang sanamusu go no joto saibo man haisi chini age rogo sing
sini MLA rok je sing representative MLA songi rok mani oborok bidan sabha bomai kok sa sa sing nugia tabo ke sing social media ni bakhak dei joton nugui tong haisi assembly o tamun kok tisai sini MLA kok sai tong sini opposition ni je party rok sini Tipra Motha party je opposition party tong nai tam tisai kok sai tong joton nugui tong haisi saibu mano haisi inge oro tai confuse na bukari haisi sini MLA kaham khaino sai tongo serai bidan sabha kok tisai sai tongo je roman script no tim kok sai tongo tai sini je greater Tipra land tim kok sai tongo joto kisu development tim kok sai tongo inge ango BJP no singna musugo je opposition no tongo asuk tongai ja development khainai na je sarkar tongai ja development khainai o borok saiman thai haisi ere kok saken dengba kaham ke saiman nango sab development khainai sab development khaya sini emle sai tongo tong development khayani diele no yang thango yang phai joto bision thangai no singi manai mon haisi sini emle bus sai tongo tong development khayani to phano state government suno kuno naishigya eba sini je MLA proposal da bana ku khanaya obon man development kisa shortage bungi tong na obo state government no pressure thai haisi